Owatsona akili, ko pvanu wahantsi uka wo ndo walo nayo. Owatsona akili walo Maka hunu wedjuwa zinu rarenda, apvo ngari watsongezo wado henda waishiya. Neka ngwadjo henda waishiye, kwana huishiya ikedja sapvo raisha zapvira, sha ngedjo ukiri weshe wa amini, apvo ngeri tsende tsena. Wambilane heli iyo, ritsende tsena. Yewa, she ntsu ya pvili watsoredjeyi. Ndawo wawo, heni mndru harudi tsena hande akantsi mna place mwananya, yatsumwona. Wende wahondrana tsena. Yewe, ngarifanyo nayi. Entsu ya raru tsena wende. Entsu ya raru ndo kwamba uka leo karitsuroha pvanu. Ngarisinyo mkataba so wararu uka karina udja tsena. Wasinyo mkataba. Sha ola uparwa Al-Akhnas ibn Sharik, hadjuha hendo ha Abu Sufyan ibn Harb. Hundani, hende hamwambiyo katsi ka hudja nihuzise. Ye Kur'ani ndaisha Muhammad yesoma wo ngwambo. Pveha Abu Sufyani hamba uka, ye Kur'ani ndaisha Muhammad yesoma ngapvo yahamba ndjuwao. Sha ngapvo za saa zindji ntsudjuwa pvala kahandza amba yedje. Pvehe ola Al-Akhnas hamba uka, ngamlapvo he Mnyezi Mngu ikawo nge ngolapvo wewe bo Abu Sufyani udjo lapva haye, uka iza uhundra izo ndeza nihundra. Ngapvo nailewa, ngapvo natsuelewa. Ola Al-Akhnas hendo ha Aba Jahal. Hende hamwambiya Abu Jahal uka, ye Kur'ani waishiya na Muhammad ngwambo. Hamba endi, ngamwambo dje? Ye kabila ya Muhammad weliha uhatru sitsoliha. Wetra dahoni uhatru sitsotra dahoni. Leo wadja wamba ngwaona mtrume, ye wosi uhatru aridjoka umundra nda. Uhatru karina hundra mtrume, haizo tsina uparo amini uka ye mtrume wa Mnyezi Mngu. Ehe, eyo tsi nda ila pazia. Eyo tsi pazia ando ulipvwa ndro. Yo nde pazia yaka humziya tsishiye Kur'ani, omwiso adjwelewe izo ye Kur'ani yandzo yambe, hoka indri, ye daho, pvahe ye daho. Mwandzo akena mtrume pvahe. Djapvo, mwaone Banu Hanifa wakana mtrume yadoparwa, ndopvi, Musailimatul Kadhab. Yadja na Kur'ani pvahe, ye upvoye hadja na Kur'ani u. Sha ngamdjuwe Kur'ani yadja nayo, nde surwa ye mtiti mtiti haku, haku harumwa ye Kur'ani, ye uparwa ndo, إنا أعطيناك. Apvo tsena tsi ndaye kamili, hamtirishe mbapvi. إنا أعطيناك الجماهر، فصل لربك وهاجر، إن مبغضك لفاجر. Hata wamdunga hata wambe mndru upvungusha ulimwengu ne Kur'ana hahe. Ndo wamdunga. Apvo nge eka wamdunga wampvunguwa, apvo ngodjo ka watsumdunga, kwadjadjo mnosa mataza. Iyo nde heli, yapvo hotsi handza hawo, iyo, iho ndo handza ha Mnyezi Mngu, yo nde mana watsuishiya idje wafayi, sha mmono baada Sayyidina Umar Mnyezi Mngu hakahandza asilimu. Ye sha msilimishe ndi. Tsi nde Kur'ani ndo kapvapvo. Nde Kur'ani. Idhan hatsoishiya, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى, pvaha nyenyekeya. Hasilimu hakubali uka Muhammad utsudjuwa alifu na be. Etsi nde yadja ne Kur'ani inu, hasilimu. Haizo, وجعلنا على قلوبهم أكنة. Esisi, isho rirumiyao ridjodjuwa huishiya relewe hindri, tsi nde akili. Ndiyo, Mnyezi Mngu hatriya akinna, mabazo harumwa ze akili zahe makafiri, be isho weshe Kur'ani kwadjaka djo uyelewa. Hoka Mnyezi Mngu hawabaza watselewa. أن يفقهوه, handza watsidjo paro elewe zilo harumwa e Kur'ani, yawabaziza Mnyezi Mngu. وفي آذانهم وقرا. Harudi tsena watru, atsitsa mabazo hawatra umashishiyoni, yapvo mwanadamu adjo ishiya ndrongoo yazeleweje, ye akili ibalwa, itsele. Ye akili itsele, ngariwaswilo wakati apvasa hauwade, mndru adjo azale dzina. Nde lahahe, pvala we dondo. Tsidji. Ketsu waswili daraja iyo. Nge waswili wa Rabbul Kaaba. Nge kiri mndru haka na uwade, hata omwiso hadjiduwaza. Au, wandzo wavumbwe mwana, hama ndo laudi ngofanya djau, hata katsumweshelea le dzina, subhanallah. Idhan, izo yafanya tsi Mngu. Mngu nde yafanya. Haizo Mnyezi Mngu hadjuwa, hasisi mabazo harumwa ye mashishiyo yahe makafiri, ili watsishiye Kur'ani wadjo ufaidishiha. Hatriya gori oharumwa ze roho zahe makafiri, ili watsidjo ishiye Kur'ani wadjo ifaidishiha. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده. Ika bo mtrume, uvumbuwa Mnyezi Mngu waye she oharumwa ye Kur'ani hwamba لا إله إلا الله. Apvo waka usome Kur'ani hwamba لا إله إلا الله، ولوا على أدبارهم نفورا. Ourambiyo watrawe, oka wo utabiha, ika weshiya لا إله إلا الله. Ze stoma zahawo, zo kashindi zastahamili. Makafiri, mwengoni mwa ze ndrongoo ikao zo wataabisha stoma nde ika wesha mndru hamba لا إله إلا الله. Wabtabi. Mwanamshe Msenegali yafanya commentaire djana oharumwa ze voti za Marine Le Pen. Amba udjitsongeya, uke kuhundru. Uke heni saya immigré, heni saya musulman, ulinkaya. Zamba djana, harumwa ye FS, sha tsi nde FS. طيب. نحن أعلم بما يستمعون به. Mnyezi Mngu ngwambo mtrume ukaya, sisi, أعلم بالغاية التي يسمعون من أجلها للقرآن. Ngaridjuwao, Mngu ngwambo heli ya ustadh. Mnyezi Mngu ngwambo ukaya, ngudjuo eshatsongeza owandru wa Maka makafiri wadjo wakati wakentsi waishiye mtrume apvo wasomao ye Kur'ani, kwatsudja waishiye wadje wafaidishihe, ngwadjo waishiye waone ka ngwadjo hundra mna elema wodjuwa wazingare wambe karidja mwambiyane uka woyi ngwambo ndrabo. Kapvatsi wandru hata apvaha wafanya djitihadi iyo. Ndo wendji. Owendji, na pvo wofanya djitihadi iyo hata omwiso wadja wasilimu. Ngwasoma we Kur'ani hata no wahundre, uka ngapvo mdanganyiho ulo harumwa we Kur'ani waprofite, wambe rimwambiyani, uka unu mbatso, bahi wotso soma hata omwiso. Ridoka na bwana tsuo, yadoparwa a Docteur Taha Mustafa Mahmoud, we Égyptien. Hondri haka président wahe machirurgie wa Égypte. Ili haka président wahawo. Apvo mndru asoma hau kadjasoma kwezi. Asoma haku, sha haka athée. Kadjaka uamini hata ndrongoo zahusu Mnyezi Mngu. Ye Azhari impashiya, hauonesa ukaya zo kazivuliwa mndru hama ndawo wasome heli iyo ho hana Mungu. Bahi ye mwinyi hadjadji hadémissionné oharumwa ye hazi, harumwa muda wa maha mine, hasomwe Kur'ani, hotimize maha mine hatrungushiyo hambe ndri, هذه رحلتي من الشك إلى اليقين. Unu ndo msafara naufanya oharumwa ye doute, udja oharumwa ye imani. Bahi randzi ya wata yadje yafe, usiku haka ufanya tafsiri oharumwa ye télévision ya Arabie Saoudite, ze ntsi za kiarabu piya zo ukapte ye chaîne iyo no wadunge tafsiri ya Mustafa Mahmoud. Ko haka udjuwa. Ewala Mnyezi Mngu kadjarambiya uka, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Warao Mnyezi Mngu wa kweli ndo wasoma. Ndo wasoma. Idjo kiri, ngoswali, na pvala ufungu hirizi ya puhula hafa. He, apvo tsodjo ukana djisi, mndru kadjo ukana yo zungoni ya swali. Kedjo kiri. Idjo kiri ke mndru afanywa hirizi, na pvalo harumwa hirizi ila ngapvo pu. Lifu. Allahu Akbar. Ne hirizi ya puhu ila ngaweniyo. Apvo tso udjuwa mda uka pvapvo. Sha pvo kapvana mndru yasoma ya kiri, yadanganyiwa. Idhan kadja kadja na sha leo, apvo ya hadja. Subhanallah. Halamu ha hadja, dje ntsu ndopvi ya hadja. Sayyidina Khalid ibn al-Walid. Etsi nde yatsongeza Mtrume, yashindwa ne le jeshi la Mtrume oharumwa enkodo ya Uhud. Ya Uhud. Nda yeye yaka jeshi, yeye yaka général yaka hwendesa ye nkodo. Sha pvo tsena ya hadja, ya silimu, yo harumwa ye Ghazwat Mu'ta, yaka utsongeza uwo Isilamu washinde ndo. Khalid ibn al-Walid. Idhan kwezi, Mnyezi Mungu ngwambo uka, "نحن أعلم بما يستمعون به." Ngaridjuwao, ishipve hawe makafiri, wadje weshiye Kur'ani wisomao ya Rasulallah, ngwandzo wadje waishiye, ika ngwaona ndrongoo wadjo ushinda wafanye istihzai ya uchokoza ye Kur'ani. Tayib. إذ يستمعون إليك. Heni se makafiri wakantsi hosoni mwaho bo Mtrume waishiya wapvo soma we Kur'ani, ngwandzo wadjuwe, mba ndrongoo ilo harumwa ye Kur'ani, wareme kotsi. Ndo ukari mwambiyani uka wo ngwambo ndrabo. Tayib. Mfano Abu Jahali waye waye. Haishiya pvo Kur'ani yamba ukaya mdroni, ngapvadjo ukaya mri uparwao azakum. E marunda yaho mri uwo, wo ngodjo ka umeya mdroni, ngadjo ka ume, o marunda yaho mri uwo yo nde yadjo uliwa no wandru walo mdroni. Wamba, o, siku ya leo. Ari mdro, ngodingo umeleza mri. Tsi kafu, tsi nde ardhwi, tsi nde imelezao mri, sha eshimelezao mri, ari ndo mdro, hata hapara mdro hazi wahe mwanamshe hamba ukaya, zakimuna. Namrenge mbaye ndo iho mdje mrinike zakum rile. Hauchokoza. Uchokoze Kur'ani ya Mnyezi Mungu. Yo nde mana wadodja waishiliye Kur'ani, tsi uka ngwaishiliyao waamini, sisi Waisilamu reka ngarishiliyao Kur'ani, ngarandzo ndrongoo ndraru. Rihundre ndzima alal akal. Imma relewe, rongohe rizidi wongofu. Au karidjelewa, randzishwa thawabu apvo radaza rishiyao. Uka ika we tsi nde usomo sha udaza ngoishiliyo usomo ngotsoandzishiwa sawa ne usomo. Wa imma ngotsoishiye ike dua. Uka Mnyezi Mungu hamba ukaya Kur'ani shifaun linnas, lindalao laho wanadamu mda uka pvapvo. Izo faida ndraru zihundrao eka ridaza ngarishiyao ye Kur'ani. Eka utreya CD ya Zaza o garini, odjo ndrende. Itsike madhana. Ili ritsihe hadjo. Ritsambe ngapvo madhana. Na wedjo kiri akaye. Sha, ena mbiye mba faida udjo kahundra. E ngodzo wandzisho hindri. Hata thawabu ndzima hao. E uzidi mba connaissance hindri. Hata connaissance kutsendjeza, ngotsosha mwana mshe urongoa. Ikutsundo hanyu wado isha uwa iho. Tayib. نحن أعلم بما يستمعون به. Si nde ridjuwao eza habari ndri ne makafiri waishiliyao ye Kur'ani, kwatsu ishiliya ili wafaidishihe. إذ يستمعون إليك, wakati wakantsi wahuishiliyao bo Mtrume. وإذ هم نجوى, na neni sa waishiliya wenda wakantsi wanongonao. E mwishe ya leo, wanu ngwanongonao. إذ يقول الظالمون, ika makafiri Mnyezi Mungu hawapara uka wo madhwalimu. Ewo tsi madhwalimu kweli? Wandru waumbwa ni Mnyezi Mngu, Mnyezi Mngu yawaumba. Yarudi yawaruzukiyao, ra ziyo, ra madji, ra na zindji. Pvanu tsi nde ziyo bahi, tsi nde riziki ya Mngu. Tsi nde madji bahi, tsi nde riziki ya Mnyezi Mngu. Esi karisiuha no ze appareil ngazifanyo hazi. Ngarisiuhao, ne apvo ze appareil zahatru ngizo hazini. Tsi nde heliyo. Eri paro hundro kaya o moteur ushofe. Awe essence isa. Idhan pva Mnyezi Mngu nge harumwa djumwa uritunda hena wakati, reka hashiri ngururizukiyo, resiuha ngururizukiyo. Hata omwiso, we udja usiuha hata uono hama ngwendo msafara na pvala ngawe yapvo. Hata udjuha udjihundru kweli ulaho. Aba hata etsumu yo kemenye. Ila kado. Mnyezi Mngu na irumbi na netsoka oyi mndru tsomwe. Hawla wala quwwata illa billah. وإذ هم نجوى, nane sa wakantsi wanongonao, إذ يقول الظالمون, ndo wakati madhwalimu wadjirongozao harumwa wo mnongono, wanongonao baada waishiliye Kur'ani mtrume yakausoma, ngwambao, إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Izo rimwambiyaoni, pvanu ngamtsungo udunga mndru ikao, izo adjuwao, masahiri. Ula mndru yarewa, masahiri eshimtarumo, masahiri. Ngwandzo eke mtrume? Ngwendo ha masahiri. E mndru wakubali wowo, ngasi harumwa Suratul Isra'i kwezi. Wowo wa Maka wakubali ukaya, wo ula wa Maka wende Baitul Makdis ha muda wa mezi mine. Warudi waroha Baitul Makdis wadja Maka ha muda wa mezi mine. Yapvo ye aller et retour muda wa mezi minane. Hende masihu madzima harudi haredjeye masihu yayo wayo wayo. Warudi wamtesta wamba ukaya rambiye heli waonao msihiri wa Baitul Makdis. Here wao hosoni mwahe hawambiya piya. Wamba izo kweli yo nde hela ho msihiri uwo. Ngwandzo kaya yo masahiri tsena. Ndo masahiri ya mtrume. Mndru narewayo. Ikandayo, mndru narewe masahiri yarewa mtrume. Ikandayo. انظر. Angalia. كيف ضربوا لك الأمثال. Yo mwangaliyo, wo mwangaliyo wahe matso kwezi. Tsi ndo. انظر بمعنى فكر. Fikiri ndro bo mwanadamu. Tsi mwangaliyo wahe matso. Uka pvanu idjo kiri nione heli nunu kentselewe. Paka akili nde idjo untsongeza. Yo nde mana Mnyezi Mngu yakahamba uka, إنها لا تعمى الأبصار. Eshifao tsi nde ze nkwadju mbe. Tsi nde matso tsi nde yafao, ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Eshifao mndru akakana mradi nde kaya eroho ifu. Eka sina wangapvi kwezi walona doctorat watso uona he matso. Wanga. Rikana Sheikh bin Baz yaka mufti wahe Arabie Saoudite. Yeka djikulweri, kwakadja paro iwona, no nde yaka mufti. Nyi ndo isha bwana tsola Mmisri, uparwa Sheikh Kishk. Rahmatullahi alayhi, ko hafiya sijidani. Hatsofiya sijidani. Usiku hakausoma journal mfukare na apvo ye mfumatso. Ye khutuba yahe mndru kandze hise. Kweli au tsi kweli ndo ka pvapvo, ko hata hunu ngasina izo ze khutuba zahe, ngasina Docteur Taha Hussein, wo hahundru ye doctorat yahe Sorbonne, avec mention excellent. C'est très bien. Excellent. Mfumatso uwo. Taha Hussein, wo nde yenda hata mwiso yamba uka لغتنا العربية لنا أن نضيف فيه ما نشاء ونحذف فيه ما نشاء. Ye lugha yahatru ya kiarabu ngasina haki rendjeze iyo randzao, ripvunguze iyo ritsohandza. Yapvo ndapvo yakahudjuwa. Wo mfumatso, kaono, ye wona, tsorema. Esi nde heli rado hamba. Subhanallah. Ye batsi kere mfumatso wora hanami. Hau? Ye wallah. Sha pvala Mtrume hamba. Hena mndru ikao Mnyezi Mngu hamboho wandzani wahe wo waili, wandzani wao Mtrume akawavumbuao yayo, nde matso, عوض الله له خيرا منه. Mnyezi Mngu yetso mnika badala ndjema, raha ne matso yayo. Eka hamba mfumatso asomo apvo asomo. Izo kweli. Tayib. Iyo djana, sha tsi leo, ko wafumatso apvaha ngwafanyo lecture. Yawo ze harufu wasomo hama nde heli sisi risomao. Naam. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا. Rumiye fikira yaho ya Rasulallah, wone hele makafiri waufanyiyao ye mifano, yatsongeza wowo wangamiya, فلا يستطيعون سبيلا, kwana uparo wona ihuloye, ye ndziya ya upvira, waongohe. Kwana uparo wona ihuloye ndziya ya uongofu waipvire, randzi, ye niya yahao kwatsuhandza waongohe, awe wahe Mnyezi Mngu kana uwanika taufiki. Baada yapvo, Mnyezi Mngu ngudjo haramiyo kaya. وقالوا, nda wala wakaidi wa Maka, wamba ukaya, أإذا كنا عظاما, eka rifu bo Mtrume, rirendeha ziba ziruvu, yaani apvo ye nyama, iwolo, itsambaliyo harumwa le kafu, pvabaki basi e madjiba. ورفاتا. Tsi bahi yala madjiba yarudi yatsambaliyana, kapvatsi shilo lisho ne mwananyasho. Tsi ndo wona hawu izo. Tsi uwona. Hata wo mwiso rambiwa harumwa ye Suratu Al-Kahf. Tsi nde Suratu Al-Kahf, samahani. Nda wala wandru wamba ukaya, nesheleze ze boko, e aya. Wala wandru waroha, wabali ye shahula ne madji, wabakisha muda wa maha madjana mindji, e shahula kashidjahaha, e madji kayadjamenyeha, wakana mpundra, ifu, iwolo, e ziba zitsambaliya. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. Ndo mfano uwo halisi. Tayib. Basi wadjuzisa ukaya, أنى يحيي هذه الله بعد موتها. Namrambiye namnadje Mnyezi Mngu adjoka uhuisha ye mpundra inu tsena, baada ya hafa, itsona mba alama, itso madjiba yatsambaliya. Hambe hewe, wakawona hama izo, impossible. لا حول ولا قوة إلا بالله. Bala بارك الله فيك يا أخي العزيز. Ngasina shiyo rashisoma pvo raka watoto watiti. Ho shiyoni. Apvo sa, eka tsamba ndo shiyoni, nda hunu raka usoma no wazee wahatru. Shambwao Zubadul Fiqh. Bahi ho harumwa Zubadul Fiqh wamba uka والجسم يبلى غير عجب الذنب. Eziungo za mwanadamu ngazidjo uwola piya, ba nde mna shiba uko harumwa entrudu, ye uka mna shiba hama utsungo, غير عجب الذنب وما شهيد باليا ولا نبي. Mtrume eka olo, mndru yafa shahidi, eka olo. Engere nde rundu wo pvanu Sayyidina Abu Bakr yadzishiwa nge yapvo. Fatuze. Rasulullah. He, nge pvanu mna shiba uwe manatso uwo lende. Yo nde djoka urengwa. Yo nde clé. Yatrilwa ze données zahaho mndru ukapvapvo. Nge tsi kodjo rengwa itrilwa oharumwa ordinateur, uredjezwa pvapvo. Hemna kleo, mdo ukaba, pvala waharara, kuna ubadiliwa. Hata we mwinyi ngodjo djirambua, tsulapvia. Ngodjo djirambua, mimi tsina udanganyiha. Esa ndjo udjusihwa, mi tsodjundra ndami wami. Koshidjo ubadili, hata tsina ukana utuli. Apvo hunu ntsoni uwo, ngamdjuao utuli wendri. De garage. طيب. وقالوا, makafiri wamba ukaya, أإذا كنا عظاما ورفاتا. Eka rifu, ye ngamkiriyo uka ngamdjo hufa hawo, ngwakiriyo hawo yaka ngwaziwonao. Ngwakiriyo. Hata ngapvo wandru wambao, hari wao mafilozofi ngwambao ukaya, أرحام تضع. Ngapvo mba za urenga himli zizaye, awo ndo wadzadze. وأرض تبلع. Ngapvo epvandre sha ntsi shidjo urudi, shimeze uwaka wazalwa apvo wahafa, sha udjumwa apvo kapvatsi ndrongoo tsena. Yo nde heli welewa, arapvo wona akili. Ewe ukanda pventsi waka udja handani mda uka pvapvo. Madjika wenge yasiho ikoyini heso. Ha? Emba indro waka humbiwa bo mwanadamu yautsi madjika oyo kadjise koyini. Ha, emndru yadjone madji yaka udja ke mwana ho harumwa she koyi sha mbaba kadjadjo tabihe roho. Apvo mbaba yapva ikoyi shilone djavu. Wallah. Paro esha madji maume na mashe. Eza bari ndri ni woyi hadja mwanamme na woyi hadja mwanamshe. Tsi ndapvo yaka Mnyezi Mungu akahandza, nde madji yala nde yakaufanya izo kwezi. Ye uwatso uza hata, subhanallah. Mnyezi Mungu haumbu wandru tsa wanu walolana. Ngapvo wazao wanawashe bahi. Ngapvo wazao wanaume bahi. Ngapvo warehanyao wanawashe na wanaume. Ngapvo hata. Watsohundra hata, yewo msafara kwatsu hwenda. Nambe se wohenda nadi. Idhan, zinu zontsi pia wayi Mnyezi Mungu nde ufanyo. Ndo uka pvapvo, وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا. E makafiri wambe ukaya ye ntsu ridjo hufa, rirendeha ukaya, rirendeha ziba basi, nakhira, zawola, وذرات متفتتة, nana mbe za nyama zi sankadiha, sankadiha, zirendeha hama ndele kafu. أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. Engwandzo rambiye ya Muhammadu ka ngaridjo ka urudi tsena ribaithilwa, kado ya saya rike ziumbe hama nde heli rakaya. طيب. قل. Esa ila wo ndo wahamba قالوا, yapvaha Mnyezi Mungu ngumwambiyo Mtrume Muhammad ya wadjibu yambo kaindri, كونوا حجارة. Inshallah namke magaya. أو حديدا. Inshallah namke zuma. Za bari ndri yakahambiwe heli iyo. Mtrume hambwa yarambe heli iyo ka, hokabwe, horedjeyi intact. Lila bwe wilo wilo, bese pvadjoka dziro. Imma namke bwe ba ilo lo dziro. Au namke zuma, ba izo zo ndziro. أو خلقا مما يكبر في صدوركم. مما يكبر في صدوركم. Au mtsike bwe. Mtsike shuma, sha namkaye indru ikao nyinyi ngamkubaliyo ka sho compliqué haku, haku. Namtsora ntsike ndizo. فسيقولون من يعيدنا. Ngwatsi ngodjo rudi wambe ndo pvedjo ka urudi ari redjeze karifu. Na pvo Mnyezi Mungu akahandza ambe, lebwe ngalidjo uredjeyi. Yapvo emiri ngedjo urudi iredjeyi, eshuma ngashidjo uredjeyi, indru shontsi ngashidjo uredjeyi hama nde heli shakaya. Kwezi. Wendza migu kazina kahufa. يوم تبدل الأرض غير والأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. Pvanu ze ardhi kazina ukauka ardhi tsena, eze mbingu kazina kauka mbingu tsena, zontsi hama de hele Kur'ani yapvo yarambiyao ngaridjoka henda pvo banda dju kiyama. Mze ardhi ngudjoka hudja. Mze samawati ngudjoka hudja pvo banda dju kiyama. Tayib. Ewo no ardhi ya upvahara idjo hufa, irudi tsena idje. Wono ze mbingu ezarifiniha, idjo hufa irudi idje, kutsudjwa sisi. Iyo nyangu hosoni mwa Mnyezi Mungu. Tayib. قل الذي فطركم أول مرة. Eka wauzisa uka, yendo pvedjo kauriredjeza baada ralawa, baada rahafa, djibu wambiye bo Mtrume Muhammad ukaya, eidjo kando, ndola yatso mumba ne handani, ramwedja kaya, الذي فطركم. Kwezi, kalimat fatara ngiyo na maana ndradji, rahana khalaq. Rahana khalaq. Oka khalaq idjo kiri kena maana yokaya, pvafanywa gari limenyeha, urudi tsena ngolifanyo randzi ngawena ye dossier, neze données za mndru wandzo afanye gari. ولكن الله فطر قبل أن يكون كل شيء. Ha créé rapve djaka mfano, yo nde maana fatara. Yende yakautunga handani handani rapve djaka shifanoni sho yafanya. Idha Mnyezi Mungu ngwambo, قل الذي فطركم أول مرة. Eya mtungani ramwe djaka ya mwando handani handani ya mtungani, yende djo rudi tsena ya mredjezeni ka mfumolo. Yende tsi ngodjo rudi ya mredjezeni. Ishezo wadjo hamba pvaha, فسينغضون إليك رؤوسهم. Wadjo hutsusha izitswa. Amwishiya. Wo ukaidi hawo. Kwatsuandza kiri ukaya, eyashinda yawaumba handani ngudjo shinda yawaredjeze nkado ya saya, haizo ngwatsuhao she hitswa, iyo alama yoka kwadja kubali. Pvala pvaha mtsuho hitswa, ndo amba ewa. Sha, eka ufanye heli iyo, au ngamu, e mwene hani, e mbatsi. Subhanallah. ويقولون. Baada watsuhwe zitswa hauona ukaya iyo ndrongoo ikao, kaina humkiniha wandru waredjezwa tsena, ishiya ba ngwandzo hama ngwamsiso mtrume gagasiya, wambe uka متى هو. Eyo ndi. Eyo ndi. Entsi ridjo kaurudi tsena riredjeziwa tsena hama de heli rakaya. Mnyezi Mungu ngumwambiyo tsena, قل, amba, عسى أن يكون قريبا. Idjo kiri ke ngiyo karibu. Ye baada Mtrume Muhammad yahadja ngarilindao wasaya uharumwa ye mitrume. Karitsulinda hawo. Ngiya wakati karibu. Eka ye hadisi yahe mitrume Isa, yapvo kapvatsi umma wasa udjo kahudja tsena hawo. Tsi de heli yo kwezi, yapvo karidja waswili ula usiku we shuhuli yakaziwa. Apvo Mnyezi Mungu hamwambiya mtrume ukaya, قل عسى أن يكون قريبا. Wambiye uka ngedjo ukiri ke yapvo entsu ya kiyama iyo mwilindiyao ngiyo karibu, tsi basi. يا إخواني، بارك الله فيكم. Ipvanu entsu ya kiyama yahangu mimi ngedjo udja ndi? Nde yahangu mimi. Tsi de katifu. Yapvo kedjesa yahadja. Apvo isa idja mda uka pvapvo, pvala hwiso handiso lipvwa randzi sa wadzihwa, hulipvwa izo wandiso reseve ze ndjema wafanya. Mnyezi Mungu ngudjo udja ili ike izo nde zirilindao. Awe kaya mndru adji hafanya zembi handiso reseve zeku. Mtrume harambiya ukaya, owandru walo makaburini ho, ze sauti zahawo ngazishilwao, nena indru shaumbwa ni Mnyezi Mungu badi mwanadamu na djini. Sha ze mbenga zishiyao ye mbada yaho washemezao. Ze mbenga zishiyao ezigelegele zaho wapvwawo ezigelegele, he furaha waihundra. Sisi mana ritsohuishiya ritsidjofa mndru djudja pvandzi. Amba tsodjoni lato mwiso. Tsishirwani. Iyo shweru mbi Mnyezi Mungu yafanya tsena. Ukambe sengere ndo ishiya, ridjofa raha entsu no mwaha. Na izo ndrabo, zo kazikiri. Ami ntsodwesha wangaza bo fundi wa berelio. Ntsokeza tsifuraha. Entsu no mwaha zedjadja. Iyo djokiri. Ena usiku djo hufa uwo ndo usiku. Na uwo ndo mwaha. Sha ikara hau mwaha no usiku kazidjadja. Be ishwe ufanywa ilimu, utrilwa nkomiyoni. Eba. Ngapvo wandru kongwa tsiko kiri wafu hasele. Tsifanywa shiyana. Eshiyana eshendi. Ndo tsudjwa handzi hade yadjo huwa hatwi. La hawla wala quwwata. Haya. يوم يدعوكم. Ndo usiku Mnyezi Mungu yadjo hambiye malaika, wamrumizeni mdjuhe oharumwa ye makaburi yahanyu. Pvanu kwezi, ngapvo mbada nkome idjo vuzilwa wandru wafe. Sha ngapvadjo ka mbada nkome idjo vuzilwa tsena wandru wadjuhe. Tarumbeta. Ilo wendji pvanu kwadjaliona. Mimi amweshelo le tarumbeta ntsu, magendarme wado pvaze kiloti. Ngamweshelo mimi. Hata mweshelo mdzima, yado vuziya mweshelo dja wesurwa, haka mna pvanda mwana. Sha ntsu mvumbwe shele kange na nduza he pvanu. Zawo ntsu mvumbwa nayi, iyo hazi, haka hazini. Mngu na mrehemu, pvanu aliyo, amin ya rabbal alamin. Basi, ngapvadjo uka barugumu lidjo vuzilwa, hena shilo na moshi fe. Zahayo ntsu iyo idjo ka uvuzilwa kopva, kapvana ubaki hata mwanadamu udjo ishiya, wambo la ilaha illa Allah. Esiku ye barugumu idjo ka uvuzilwa, wandru wadjo uka wontsi piya makafiri marufu. Sha wandru wa Isilamu wontsi piya ngwadjo fara iyo yedjadja. Bahi ngapvadjo pvira maha ya uwaza, nge barudi tsena pvavuzilwa ye barugumu ya saya, ya utsongeza wandru wontsi randzi mze Adam. Hata idjo ka uka wa mwiso udjo ka uzalwa ridje ridjuho harumwa ye makaburi. Bahi Mnyezi Mungu hango, يوم يدعوكم, usiku Mnyezi Mungu adjo humrumizani. Hauruma uwo ihantsiziwa wo mrumizo uwo wadje waufanye, فتستجيبون بحمده. Haraka haraka mdjibu mwambe, naam, alhamdulillah. Ha twaa, kapvatsi udjo djuwa yambe, ntsudja iho. Wala hale, pvado kazitswa kunu. Ilo trunkula doka dene. Bahi ridoka na mndru mze ya hula hatru. Amba ari eka wandru wabanithilwa opve ho banda dju kiyama kutsodjo enda yandje harumwa etswa kunu. Kana hone, arabwa ndaye. Wamba, tswa kunu de kinezi djo hudja. Eye tsi de kineza umbwa uka pvapvo tsi tswa kunu pvahe. Ye kutsodjo kiri ya umbwa ndaze. La ilaha illa Allah. Beshwe. Ngapvo hadithi Mtrume hamba ukaya, ye duniya kayina hwisa mpaka pvawanwa nkodo baina ho Waislamu ne Mayahudi. Nkodo iyo ngedjo wanwa hata ye Mayahudi washindwa no Waislamu. Harumwa nkodo iyo, ye miri yontsi ne magaya yontsi, eka Myahudi hende habwanda ya dingoni mwa mri, au habwanda ya dingoni mwa bwe, ro mri, rele bwe, ngalidjo do amba bwe isila, wo Yahudi tso ya bwanda ya udingoni mwangu. Badi mri mdzima uparwao Arqad, ngo uwalao wo wenyi. Ngwawalao wo mri uwo kao ngwaaminiyo hadithi. Ngamwesheleo bwana Tsola ya dokaya, Premier ministre wa Israeli yadoka za lunettes wa dzitso dzima hau. Shamir Moshe Dayan. Moshe Dayan. Hadoka za lunettes ya dzitso dzima hokaya le dzitso le dzima lika lifusiwa harumwa Deuxième Guerre mondiale. Basi hauzisiwa suala yahe hadisi inu. Yoka Waislamu ngwadjo uwana ne Mayahudi, Mayahudi ngwadjo ushindwa. Hauzisiwa hadisi iyo ngwambo hamba iyo ya kweli, Mtrume Muhammad hayamba, sha Waislamu tsi ndanyi. Ani harinuku. Ani yenge kubaluka nkodo ngedjo uwanwa. Ngukubaluka ngapvadjo uka Waislamu wadjo uwana nkodo iyo, sha iyo ambao tsi ndanyi mloleo. Inna lillah. Eka de heli rilio. Apvakana haki hao. Ngasi. Nguna raoni. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده. Usiku, Mnyezi Mngu adjo humrumizani, pvanu ngamdjo udjibu, he humhimidia, hahamba ukaya, سمعا وطاعة يا مولانا, rishiya ritoitsa si bo Mnyezi Mngu, وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. Ngamdjo udhani ukaya le pvandza mwali enshi ho kaburini mba wakati ntiti. Ngamdjo udhani heli iyo. Mbala tsena. Nesheleze bo ustadh, barakallahu fik. Ngapvo wala wabaki 300 سنين وازدادوا تسعا. Maha 309. Waka rukuni. Hata mwiso mwishe heli Mnyezi Mngu yahamba, نقلبهم ذات اليمين وذات الشمال. Mnyezi Mngu ado wakausa, welala ho upande wa mhono mme wakati, welala ho upande wa mhono mshe wakati. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Ye mbwa waibaliya ilala mwangoni nyongo we mindru. لو اطلعت عليهم. Inge hendo andzo wende wawangaliye, لوليت منهم فرارا. Udjo rambiya ufikiri pvala ngo uhashiri ngo uwonao. Na pvo wasiuha muda wa maha 309 ya rukuni. Hata mwiso uwoneso ka kweli walala pvandza djindji, apvo wadjuha. Warumu mdzima oharumwao, yabale mapesa wakanayo, yase ho mdjini yende yatsahe mba indru wadje wale. Sha wamwambiyo ka, do bwanda ya wandru wasidjo urambuwa, ho kabla wakaufikiri uka ila djana. Na leo, وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. Na mdo bwanda ya fahamu. Msidjo rambulwa. Bahi wola hende hatsahe zindru, ngwandzo atowe mapesa yalipve, hatowe mapesa, ha? Aya ndaya. Mapesa yanu karadja paro yaona, yo nde mana wakaudjulwa. Yo nde mana wakaudjulwa wadjuhao wadungu, wenda towa pvahanu pvala, wenda wahelelea. Maha 300, tsi lazima mapesa yabadilihe. Ewo mendji, yo maha mindji ando uka pvapvo. Pvala wakaufikiri ukaya. كم لبثتم؟ Wavuzisiwa, كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم. Ritsolala pvanu usiku, au mbidi ya usiku. Ana mathalan walala saa 2 za masihu mfano, wadjuha wandru ngasi saa 2 za masihu wafikiri uka pvala usiku wa kamili. Au walala saa 2, wadjuha saa 6 za mtsana au za masihu ngwafikiri ila mbidi. Ndapvo Mnyezi Mngu akamba, بل لبثتم. ربكم أعلم بما لبثتم. Wala wandru wadji wala wa 100 am. Wala wandru wadjine wala. Tayib. Roneswa mifano mindji ya uonesa ukaya horedjeziwa kapvatsi hata mba udziro hosoni mwa Mnyezi Mngu. Kapvatsi hata mba udziro. Pvanu itsesa utsina pvo ridjo uredjeziwa, ngaridjo urambulana. Ngaridjo urambulana, naam. Ye wallah. Hata ngaridjo dwenda relauliana, pvo ridjo ukambe pvoni, insha Allah. Zao mi ngamwambiyo nyinyi, ngamwambiyoni nimtsaheni haja, ika mwende kamdjaniona. Harumwa ye mbepvo, namtsoni vumbu. Ikapvatsi wandru wao bo ustadh, mna uka pvapvo. Ngapvo wandru ikao, ngwadjo henda mbepvoni. Ngwadjo hangaliya, kwatsona fulani. Na pvo wado swali wo naye. Wado ka udarasani, wo naye. Wado funge tsumu hata wafunguwa pvadzima, wo naye. No kwatsumwona mbepvoni. Wadjo hamba, ya Allah, fulani karitsumwona hunu. Na pvala warinika miadi ukaya, ngodjo ridhi nasi, pvatsu riridhi ne heli udjo urilipva. Karina udjibiwa ya Allah, mpaka rono ye mwananyasi uwo. Mnyezi Mungu ngudjo ambiye malaika ukana mwende mwamrenge. Ngudjo enda yarengwa, ye haka ndaho. Ngudjo enda yarengwa iho yaka, imma mroni, au hakaya fauka al-a'raf. Ukapva ngapvo wandru watsodjo enda mroni, ngapvo watsodjo enda mbepvoni. Ngapvo wandru ikao, kwana hwenda mbepvoni direct, sha kwana henda mroni. Ye ngwadjo uka hindri. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم. Ngapvadjo ukaya ye mur. Ye mur, idjoka uhanyisa hunu mbepvoni hunu mroni, ngwadjo uheziwa udjumwa, upande uwo, wado rumbule imatso walo mbepvoni wemeze misingo. Ehe, keri pvo nandro. Raha no eshi nayi. Wao ngwadjo uka pvo mna pvandza warepeshewa. Eka mndru arepeshewa, pvo mndru kadjadimi. Ah, namnambiye, e mndru yarepeshewa pvo kadja hundre baki. Ah, nanrepeshewa. Ye wallah. Basi, eka mwende, kamdjaniwona, andruneshele, rido kanda sina mwananyasi. O Mnyezi Mungu karadhi uripveye. Bahi eka ola mndru adjarengwa hula yakaya, wala yakaye na wo wabaki ngwadjo hamba ukaya, ye ola ndo pvo ya mwintervenea. Mtrume? Shahidi? Wali? Yendo mwandzani wahe. Wadjo hamba helini. ما لنا من شافعين. Esi karina wo rintervenea. ولا صديق حميم. Esi karina mwandzani mwendze rumbi. Ye mumtsaha. Ye mwandzani wakanaye wahe mbitshi. Msekwe imanywa uso. Taibu. Ogapvasa. Ah, bali pvanu mwandzani uwo nge lazima uri mtsahe randzi hunu anda uka pvapvo. Wallah. Nari. Eni mndru natsahe. Ye mwandzani wahe. Ye hondja mbepvo nanu wadjo kaundjiadje kwezi. Ngapvo mndru udjo enda ye sheo wandru wadjo henda ha qualité. Ila surati Zumar bo ustadh. Kedjarambiya uka wandru wadjo enda ha qualité. Ha? وسيق الذين اتقوا إلى الجنة زمرا. Wandru ngwadjo ubaliwa na matari zikundi zikundi, hena wandru she kundi shahaho ndizo wadoka nizo. Eka mndru uka watsumu za mfumoraru na yahowa, wetso dungana no watsumu za mfumoraru na yahowa. Eka uka mndru wa itikafu ya msihirini ngotsodjo dungana no wahe ze itikafu izo. Eka uka mndru wa utowa swadaka ngodjo dungana no wahe ze swadaka. Eka hena wandru ngwadjo dungana he qualité. He qualité. Epvo pvao wadjo kahenda mroni. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Owasuka. Wadjo bale masundji. Izo kweli. Idjo katsi kweli no Mngu hamba kwezi. Nandze sa Mngu hamba heli iyo, apvo nge naridjuwa ridungano nao. Eni mndru natsahe, wo yakontso ye naye, ridje ridungane tsena uhendo harumwa embepvo ya Mnyezi Mungu. Ekwapvo ndo wakantsi wona mtrume. Wabahatisha. Sha pvatsu sina bahati nkuu, wala hata mtrume hamba ukaya, وددت أن أرى أصحابي أو إخواني. Tsitamani nge tsiwono wanama. Emaswahaba amba uka si tsi ndo wananyaho, wamba uka nyi nde maswahaba yahangu. Sha wanama wo wandru wadjo hudja watsuparo niwona wadjo uniamini. Tsi ndasi kwezi? Alhamdulillah. Halafu hauzisiwa ngodjo ka uwadjuwadje, ngodjo warambuwadje. Ikur'ani ikaudjibu yamba uka سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Ze alama zahawo yadjo ka uwarambuwa mtrume, nde ze alama yahe sijida. E sijida yo kana ndo, nde uswali hawo, ye wala anti swala. Washo. Washo, wallahi, nembeu. وقل لعبادي, amba bo mtrume, wambiyo warumwa hangu, يقولوا التي هي أحسن, wado hamba ze ndjema. Warumwa hangu watsido hamba badi ze ndjema. Eka wakantsi, na wambe ze ndjema, na ye ndjema nde na ndrongo ikao wezifanya au zamba samahani, ngodjo andzishiwa thawabu. Yapvo nge yapvo mwengoni mwa ze ndjema nde kauni wononga mndrendo zatsu lazimu unambiwe ka izo kazirema. Izo ndjema. Uka pvo fanya ndri, نهيت عن منكر. Eka yanga pvo ndjema ntso uzidjuwa unisaidiye undjuze zo, apvo أمرت بمعروف, yo nde kina ze ndjema. Ngawe ho garini, ngoyo ndo msafara, wahule, wetsi nde wabalale gari hata beshe wende walibali ya ketsuzi ya utsambe لا إله إلا الله. Ketsuzi ya utsambe اللهم صل على محمد. Izo ndjema zontsi, tayib, mwengoni mwa ze ndjema, eka ngwandzo wambe zahe mwananyaho, yamba zahe mwananyaho atsodjo koze ka hazishi. Urantse zahe mwananyaho, ikao ngudjo koza eka hazishiya. Bal, hata eka ye mwananyaho hafu, Mnyezi Mungu harambiyo ka اذكروا محاسن موتاكم, na mdo hamba ze ndjema zaho wananyanyi wahafa, وكفوا عن مساويهم, mretso hamba ze mbi zahawo. Eka wao ndo wahafa, eba walona mwapvo ruhusu warudo hamba ze mbi. Karidja ruhusiwa hawo. Haya, narilinde mfumbili. وقل لعبادي, wambiye owarumwa hangu bo Mtrume Muhammad, يقولوا التي هي أحسن, wado hamba ze ndjema, إن الشيطان ينزغ بينهم. Ukaya shetwani, ye hazi yahahe, ndo hudja yafanye tahyiji بين الناس, ndo ufanya hindri, yafanye itsonga baya. Yo nde tahyiji. Yafanye itsonga baya baina yaho wanadamu ili watsidjuwe waishiliana, watsidjuwe wandzana. إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. Na shetwani yeye hosoni mwa mwanadamu, apvo hamba للإنسان, yo nde jinsi, nde qualité ya mwanadamu yontsi piya shetwani ye hindri, adu, tsi bahi shehe le Mungu yatimizi, adui bahi, مبينا, yadjipvenuwa. Hadjipvenuwa ukaya adui wahatru, ye randzi kadjadjibwandaza pvo radjo hadaliha. Sha hadjipvenuwa, yapvo pvatsu sisi rimrende ndri. فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Na rimrende adui pvatsu shetwani hoka yeye ngutsofanya hazi ili yena udjokiri handja ushamano hahe harenge carte, hadere, harumwa ye parti yahe wadje wake, harumwa mndro wa jahannama tsidjo djundra yeshe. Mwandzo adja kena tengwe. Na ngammonao wo mndro ngodjo huziswa suala, embe pvo kena huzisiwayo. Wo mndro ngodjo huzisiwa ukaya, هل امتلأت. Bo mze mndro, e udjaya. Kutsina mba place. Ba wo ngodjo kaudjibu ka, هل من مزيد. No ngamba ndrongo, nga wanazi djindru, wahudja. Idhan, yapvo mndro, lazima ukena nafasi indji hoka ndrongo wadjo usamizana. Hotsotawa, le baya. Embepvo, enafasi ngedjo uka indji hokaya, kapvatsi uro, hindru shilo harumwa embepvo, apvo nge apvo, embepvo ngaridjo uka harumwa nafasi na uradji. Eka ripvode, apvo ridjo uka mbepvoni, izo tsi embe. Izo ndjo zila iyo. Yo nde fruit commun yandza ku. Ewa, motsanze kao madame. Madame Mbude, apvo ngotsoneshelezi zembatse, ha. Taibu, apvo ngeniyo. Ngwadja ile iyo taibu. Narkazi pvanu kwezi pvanu. Barakallahu fik. يا أرحم الراحمين.